Igihugu batagutoye, emera hanyuma wongere ushyigikire uwo batoye. Nico gituma rero kumwe n'ivyo novuga nti ubugira kabiri, abenegihugu nibo bitorera ababarongora. Nk'uko twabivuze aho hejuru, abenegihugu nibo bitorera ababaserukira n'ababarongora. Mu ijambo ry'Imana niho dusanga ko igihe abenegihugu bisabira ko bakwiye kurongorwa n'umwami, Imana yabwiye Samuweli iturumviriza ijwi ry'igihugu mu byo kizokubwira byose. Aha dukuramwo itegeko ryo kubaha ibyo abenegihugu bavuze. Amatora twofata ko ari umukino wo gutora, si umukino wo gutebanwa, kuko uwutowe agumana n'abenegihugu bose n'abo bahiganwe barimwo. Muri urwo rukino abahagarariye amatora barakina, ndetse n'abatorwa nabo nyene barakina. Birakenewe naho nyene ko dutegera kumwe uwo mukino. Kugira umukino wo gutebanwa ugende neza, harakenewe umuhagarikizi w'urukino atahengamiye, ni ukuvuga umuhagarikizi adakina ahubwo ahagarariye urukino. None ko mu rukino rwo gutora Umurundi atora kandi agatora umuntu canke umugambwe umwe rudende, yoreka kuba ahengamye gute? Twavuga gute yuko umugwi CENI, ndabisubiremwo, udahengamye kandi abawugize n'abari abakinyi batora? Ivyo tubitegere kugira ngo tumenye urwo rukino dukina urwo arirwo. Nico gituma nagomba gutanga umuco ku vyo niyumvira. Ivyo jewe niyumvira, amatora n'igikorwa twese twifuza ko cokorwa neza. Nico gituma umuhagarikizi mukuru ari amategeko, kuko yoyo ntaho ahengamiye. Twese rero duhamagariwe kuyubaha no kuyubahiriza atagahato kagiyemwo, kandi tubimenye, uwutovye amatora aba arenze amategeko y'igihugu. Uwuhonyanze amategeko nawe ni ngombwa ko ahanwa hakurikije amategeko nyene. Mbere jewe mbona yuko yoronka igihano ruhasha, kuko aba ariko afyina ku buzima bw'igihugu cose. None ndabiravye, umenga uwutovye ahanwa nk'uwurenze amategeko y'urukino rwo gutebanwa. Bashaka yuko agahano kaba gatoyi kandi igihugu cose yagomba kugita mu manga. Mu rukino rw'amatora uhagarariye amategeko ni inzego z'igihugu. Mbere mu bindi bihugu ntiharinda kurondegwa umugwi ujejwe amatora, n'abajejwe intwaro bavyikorera, kuko nibo bahagarariye amategeko. Mbere nico gituma ahandi amatora atabatwara uburyo bwinshi. Jewe naribereye icabona, ndabona ahantu amatora asigaje ukwezi bajanye isanduku barishira imbere y'ibiro vya komine, kugira uwutazoba afise umwanya mu munsi igihe c'amatora agenda atoye. Bisigura yuko abajejwe intwaro nibo bahagarariye igikorwa c'amatora. Abakinyi nabo n'Abarundi bose, nawe munyamugambwe urimwo. Nico gituma rero utobwira Umurundi ngo arahengamye canke ntahengamye, ahubwo igikuru nuko twakurikiza amategeko. Aho iwacu, reka mbere ndavyoroshe, twavuga ko umugwi CENI ari umugwi w'abahinga userukira intwaro, ujejwe kurongora amatora. Ntitwokwihenda ngo tuvuge ko abawugize badahengamye, mu gihe nabo nyene umwe umwe wese afise ahari ku mutima aza gutora. Mu gihugu cose rero ntiworonka udahengamye, kuko nta n'umwe adatora. Nico gituma ica mbere ari ukubaha amategeko y'igihugu. Nitwaba dushaka naho udahengamye, twohamagara abanyamahanga bakaba aribo barongora amatora. None ko amatora ari ay'Abarundi, kwa kwikukira twokuronka gute tutemeye yuko amatora ari umukino w'iwacu kandi atawutwara igikombe? Utsinze uba ugiye kurongora abandi bose, muragumana. Ntawe uvuga ngo yatwaye igikombe, ngo yagiye kugira umunsi mukuru abandi batarimwo. Ubu rero ko rutegera ivyo, ntitwibaze ni kubera iki iyo himirije amatora abo umutima uja mu kirere atari abatora ahubwo ari abatorwa? Kubera icyo abo bene umukino atari bo bahagarika umutima aha muri iki cumba? Abahagaritse umutima bari muri iki cumba, abibereye hanze bo bibereye ku bikorwa vyabo, ntaco binona. Kubera iki none? Hariho imvo. Ku bwa ngingo, umukinyi niwe yotegerezwa kugira umutima uhagaze. Ariko jewe, nkuko nabivuze, reka ndabisubiremwo kuko niyo nkingi y'iki kiganiro: dukeneye yuko umukinyi ari we yohagarika umutima. None rero ndemeza ko hari bikwiye gukorwa kugira ngo abakina bose urukino rwo gutora, na mwebwe abitoza murimwo, bareme. Nico gituma mpisemwo kubisubiramwo, kuko ndazi ko ari wo mutima w'ivyo tuzawuganira ngaha. Ubwa mbere kandi, hariho amategeko ataho ahengamiye, kuko yatowe n'abaserukira abenegihugu. Ni ukuvuga ko ayo mabwirizwa agenga amatora ni ay'abenegihugu, dutegerezwa kuyubaha. Ubwa kabiri, umuntu wese yitoza afise uburenganzira bwo kugira uwumuserukira, inderetsi yiwe, ku kazu k'amatora. Ivyo biratuma uwitoza agira umwizero, kuko arafise inderetsi yiwe. Ubwa gatatu, ku kazu kose k'amatora hariho abarorerezi, nabo bafasha kuraba ko abononye amatora, abarongoye amatora batihenda. Baramutse bihenze naho, nabo bagaheza bakabahanura, bakabereka inzira nziza. Ubwa kane, hariho urunani rw'imenyeshamakuru kugira ntihagire ikosa rikorwa ngo ntibimenyekane. Ni ukuvuga ko habaye amahinyu, umugwi urongoye amatora ubimenya uwo mwanya nyene, bigatorerwa umuti bidatevye. Icya gatatu cari kuzana umwizero ko atawokonona amatora ni uko baharurira aho amatora yabereye, abenegihugu bakaba bafise uburenganzira bwo kurorera uko baharura. Ubwa gatandatu ni uko ku kazu k'amatora uwaserukiye uwitoza wese bamuha icegeranyo cy'ibiharuro barose, cyashyizweko n'umukono na bose. Ni ukuvuga ko naho bohindura iwe, ntibahahindura. Ibyo byose nibyo bitanga umwizero. Mbere novuga nti nshireko n'agasunuzo: erega amatora ntabera mu gihugu, abera ku mutumba, kandi intwaro y'igihugu iguma ikora n'uwujejwe umutumba. Rero ntashobora kwemera yuko umutumba wiwe ibintu vyononekara, kuko ni umuvyeyi awuhetse. Erega amatora y'ukuri abera aho ku mitumba. Mbere ku bwa ngingo, uwufise agahigihigi aba akwiye kuvuga umutumba uwo ari wo, kugira aho vyononekaye vyorohe kugira amatohoza. Ivyo vyose mbona ari inzira yo kwizeza abenegihugu ko ata busuma bwoba mu matora. Ariko naho biri uko, twama tubona ko hari abahengera bahejeje kuvuga amajwi yavuye mu batoye, akaba ariho bavuga ko amatora yagenze nabi. Ivyo navyo biteye amakenga, kuko mu rukino amakosa avugwa igikorwa k'igikorwa. Nico gituma hatekanijwe ivyo vyose navuze hejuru. Ikibazo twibaza ni kumenya igituma batavuga aho ariho vyabereye, ntibavugiye kare ngo dukosore amakosa akiriko araba. Aho haragahaze kimwe, bishoboka ko ari akandi gatima ko gutosekaza amatora ngo abatoye ntibizere ibiyavuyemwo, canke bishobora kuba ari ukwanka kumaramara, kuko kumbure hariho abantu wari warijeje yuko uri umwizigirwa mu gihugu, none babonye ko ataco umaze imbere y'abenegihugu, ugasanga uratinya kumaramara. Jewe naho ndavyumva uko, ntikibuza ko tworonderera hamwe ibindi bihengeri bishobora gutuma amatora atosekara, kugira ngo tubizibire tutaronegwa.